Aujourd'hui, je vais te montrer comment est-ce que je suis passé de NeonDB en production et en local à PostgreSQL avec Docker en local, puis NeonDB en production sur Drizzle ORM. Donc ça va être pour la première partie de la vidéo. Et dans la deuxième partie de la vidéo, je vais te montrer tous les problèmes que j'ai rencontrés lorsqu'en fait j'ai essayé de lancer Drizzle Studio. Parce qu'en fait, je peux utiliser Drizzle Studio pour accéder à mes données en local, pour avoir une interface assez jolie et assez claire. Mais le problème est que j'ai rencontré plusieurs erreurs pour utiliser cette fonctionnalité de Drizzle. Donc voici ce que j'ai fait pour passer du local de NeonDB à Postgre plus Docker. Tout d'abord, j'ai dû faire un Docker Compose. Et ce Docker Compose, il va contenir un service que j'ai appelé DB, qui va contenir une image de PostgreSQL et qui contient trois variables d'environnement, à savoir PostgreUser, PostgrePassword et PostgreDatabase, que je récupère de mes variables d'environnement DBUser, DBPassword et DBName. Ensuite, je définis le volume comme PostgreData que je prends de var /lib slash PostgreSQL slash data. Donc ça, je l'ai copié sur une vidéo sur internet, mais normalement on peut le retrouver sur la documentation de Docker pour l'image PostgreSQL. Et enfin pour le port, je dis que c'est une variable d'environnement dbport. Du coup, quand je dis variable d'environnement, c'est dans le fichier .env et que je mets sur mon port 5432. Et pour les volumes, je définis le volume PostgreData, qui est le même que le volume ici. Pour récupérer ces informations, donc par exemple les variables d'environnement et les volumes, ainsi que le port, il faut aller sur la documentation de l'image de Postgre, donc PostgreSQL image Docker. Ça te met un lien pour Docker Hub quand tu tapes ça. Et donc quand tu cliques dessus et que tu scrolles un petit peu, déjà tu peux voir toutes les versions de cette image, mais ensuite tu peux voir un peu plus bas que il y a une section How to extend this image avec les variables d'environnement. Et là ça te dit PostgrePassword, PostgreUser, PostgreDB, enfin toutes ces variables, tu peux les changer pour modifier les variables dans ta base de données. Et voilà, et maintenant pour les volumes, comme tu peux le voir, c'est ici que je récupère /var /lib /postgresql SQL /data, qui est la valeur que j'ai mise ici pour mes volumes. Voilà, donc ça c'est la première étape. Et maintenant ce que tu dois faire du coup avec un Docker Compose, c'est taper Docker Compose up, et faire cette commande, ça te permettra de créer un nouveau container qui prendra comme image celle de Postgre et qui aura comme paramètre tous les paramètres finalement que tu auras mis ici. Donc faire Docker Compose up, ça va te créer le container, et faire Docker Compose down, ça va te le supprimer. Moi je peux le faire par exemple, Docker Compose up, comme tu peux le voir, il est déjà en train de tourner mon Docker. Si je vais dans le Docker, voici ce que ça m'affiche. Donc ça m'a téléchargé l'image Postgre, et quand je vais dans mes containers, j'ai un layer de Docker, un container layer, qui contient lui-même un container qui est sur le port 5432 et qui a comme image Postgre. Donc c'est la base de données PostgreSQL en local. Maintenant j'ai dû changer aussi ma configuration de la database, parce qu'en fait de base j'utilisais comme client Neon, et Neon ils ont déjà de base toutes les fonctions nécessaires pour simplifier la mise en place de la base de données Postgre sur Drizzle ORM. Donc quand je vais sur GitHub et que je reprends mon ancien commit, tu peux voir qu'en fait, mon fichier db.ts contenait ça. En fait, j'utilisais Neon à partir de la variable d'environnement dburl, et ensuite je le passais à la fonction Drizzle que j'importe de Drizzle ORM /http. Là, comme en local j'ai un Postgre et qu'en production j'ai un Neon et que Neon utilise aussi PostgreSQL, eh bien j'ai dû utiliser la fonction Postgre que j'importe euh, de Postgre en fait. Et Drizzle, j'ai dû changer d'où est-ce que j'importais cette fonction, c'est-à-dire changer Drizzle ORM /neon HTTP à Drizzle ORM /postgre.js /driver. Et ensuite en passant ça, du coup, ça marche correctement. Et la dernière chose que j'ai fait, c'est que j'ai modifié un petit peu comment j'importais mes variables d'environnement. En fait, j'ai vu une vidéo qui montrait qu'on pouvait importer de façon un peu plus clean les variables d'environnement et retourner une erreur si une des variables n'était pas définie dans le dossier, dans le fichier .env. Et donc, comme tu peux le voir, c'est ce code-là. Donc, j'ai un fichier env.ts à la racine de mon projet qui importe config de .env et expand de .env expand, et en fait qui me crée un schéma pour mes variables d'environnement. Et si ce schéma n'est pas respecté, en faisant un schéma, donc le schéma ici, point .parse, alors ça va me
m'attraper l'erreur et me retourner un message d'erreur, ainsi que me retourner la même erreur. Ce code, je l'ai pris, si je retrouve la vidéo, je l'ai pris de la chaîne syntaxe de cette vidéo-là. Donc si je clique dessus et que je vais vers 5 minutes 21, il explique que tu peux faire en fait du type safe avec tes variables d'environnement. Donc This is a si je lis la TypeScript vidéo, application, so I want a type safe way of working with those environment variables. So I'm using Zod for that. So if we take a look at my env.ts file, we're using Zod to create a schema that essentially makes working with our env type safe. And it basically pulls in all of those environment variables and then makes sure that they're valid. And the application will not start if your env is not correct. So this is another pattern that you can still. There are some libraries out there that help with this, but just using Zod directly is not too bad. So you can take a look at this file. But basically, anywhere I need these environment variables, I'm using this file, which first parses it from the env file. voilà, donc en fait là il dit en plus que à chaque fois qu'il a besoin des variables d'environnement, du coup il utilise ce fichier inf.ts pour que il ait pour qu'il n'ait pas de problème lorsqu'il utilise en fait des variables d'environnement. Voilà, donc ça c'était pour le fichier DB. Maintenant pour le fichier migrate, donc j'ai dû changer aussi quelque chose parce qu'à la base dans mon fichier migrate, j'avais, comme tu peux le voir ici sur un ancien commit, j'avais utilisé la fonction migrate de drizzleorm/neon/http/migrator. Du coup, vu que j'utilise plus Neon en local, ça peut plus marcher. Donc euh, j'ai dû utiliser le migrator de PostgreJS. Et en plus de ça, j'ai dû utiliser la fonction drizzle, parce que comme c'est recommandé sur la documentation, pour la migration, il vaut mieux utiliser une instance de Postgre qui peut contenir max une seule instance active à la fois, pour pas qu'il y ait plusieurs migrations qui s'effectuent en même temps et donc causer des problèmes à ta base de données. Je récupère cette variable, enfin le résultat de la fonction dans migration client, que je passe à la fonction drizzle avec en argument le dossier de migration qui est au répertoire dans mon cas slash app slash drizzle slash migration parce que dans ma configuration drizzle j'ai décidé ici que c'est là où est-ce que je mettrai les migrations. D'ailleurs je pourrais réutiliser cette variable dans les deux fichiers mais c'est un détail. Voilà, et ensuite ça me met un console.log si la migration a été effectuée correctement, sinon ça me retourne une erreur dans ma console. Voilà, donc c'est tout pour la partie passée de Néon à Postgre plus Docker en local. Maintenant je vais t'expliquer un peu les erreurs que j'ai rencontrées lorsque en fait j'ai essayé d'exécuter euh, Drizzle Studio sur ma machine. Et en fait la première erreur que j'avais est que, comme tu peux le voir, j'effectue du coup npm run db studio pour lancer Drizzle, pour lancer le studio, mais ça me mettait une erreur, erreur invalid input PostgreSQL slash. Donc en fait, je veux pas te lire l'erreur, mais ça trouvait pas la base de données, l'URL de la base de données. Parce qu'en fait, tu peux voir ici que la chaîne de la base de données contient directement dollar entre accolades le nom de ma variable d'environnement. Et en fait, ça me permet normalement de remplacer ma variable d'environnement par ce qui est par la valeur définie dans le fichier .inv. Le problème est que je comprenais pas trop pourquoi, mais exécuter cette fonction ne me prenait pas directement mes variables dbuser, dbpassword, etc. de mon fichier .inv. Donc j'ai dû trouver une solution pour faire ça. Et en fait, la solution à ce problème a été, au lieu d'importer les variables grâce à la fonction config de .env, de les importer depuis directement le fichier env qu'on a vu juste avant. Et en fait, grâce à ça, ça marche parce que le fichier .env contient la bibliothèque .env.expand qui me permet justement de lire directement les variables qui sont définies dans mon fichier .env. Et donc au lieu d'avoir la chaîne de caractères PostgreSQL $, accolade, dbuser, littéralement, en fait ça va me remplacer chacune de ces variables. Et donc à la fin j'aurai PostgreSQL avec la variable de dbuser qui est là, donc admin. Bon, donc j'espère que ce que je viens de dire est assez compréhensible. Et je voulais juste te dire aussi que je propose une offre d'accompagnement personnalisée en ce moment. Donc si t'es intéressé, je te laisse cliquer sur le premier lien dans la description. Et voilà, et pour la suite, donc la dernière erreur que j'ai, a été plutôt que en fait j'avais there is no enough information to infer relation public funatable user ID. Et en fait ça venait du fait que dans mes tables, donc dans mes schémas, je vais te montrer directement, j'ai des relations entre ma table funnel table et ma table user table.
Le problème est qu'en fait, ici, j'avais pas défini de relation pour user_table et donc en fait, Studio met une erreur quand tu as défini une relation d'un côté mais pas de l'autre. Ça, je l'ai trouvé, en fait grâce à ce post sur Answer Overflow qui dit en fait, enfin c'est le gars qui fait Drizzle ORM, un des gars qui fait Drizzle ORM, qui dit que, le problème est que relation name est défini d'un côté mais pas de l'autre. Donc tu dois soit supprimer toutes les relations pour qu'il y en ait aucune des deux côtés, soit faire en sorte qu'il y en ait des deux côtés. Voilà. Et donc en rajoutant une relation à ma table tunnel, enfin à ma table funnel table depuis la table user table, ainsi qu'en mettant correctement la relation à user depuis ma table funnel table, bah alors j'ai pu lancer Drizzle Studio. Et maintenant je peux faire npx drizzle drizzle kit studio et ça marche correctement, donc ça me lance le studio Drizzle et j'ai toutes mes tables qui sont correctement affichées.